poursuivre avec assurance ce chemin enivré des lots, divagant vers midi, si vite évaporé dans la part des anges. Accueillir le plus ample, associer notre souffle à tous les points cardinaux, arrêt sur girouette. Les vents s'apaiseront. Un tourbillon désœuvré s'effondrera dans des amas de branches, oublieuses du nom de l'arbre. Qui pourrait emboîter son pas, troubler sa fête, sinon son ombre tiède d'après-midi? Il verrait de très loin les épouvantails bosquées dans les contrées qu'il traverse en déployant ses ailes. Une maison attend peut-être, un hameau, un village sûrement feront surface. Des villes surgiront de l'horizon, plus loin, plus tard. Pour longtemps, ce chemin suffit. Le chemin le serre entre ses paumes, le presse de revenir sur ses pas. Tenace, il se défend, doigts agrippés à sa feuille de route. Jouer les intrépides, affronter la forêt, racines plus tenaces, tête plus haute que les futaies. Jouer au plus fou, prendre la diagonale vers les lointains brouillés par les vapeurs des longues fêtes, longtemps imaginées. Voyageur en déroute, navigateur fragile, stupéfait, dans la barque qui vogue sur des prairies d'aigues marines et d'outre-mer. Il ne réclame rien au bout des terres qu'un peu d'écume, un estuaire, un embarcadère, un simple ponton, une coque de noix pour piéger l'azur. Au bord de l'embarcadère, quelqu'un se dispose à défrayer la mélancolie en lui proposant un très long voyage vers d'autres amarres. Il atteint le rivage, il s'habille de sable pour épouser la vague, mais s'en sépare vite et gagnera bientôt une hauteur de vue du côté des amers. De longs promeneurs se partagent le bouchon avant de revenir à leur point de départ. Le pèlerin bien loin devant avance sans souci du retour. La nuit invente de grands navires chargés d'azur, amarrés dans des ports inconnus des affaires maritimes. Passager ravi, il n'entend plus la musique acide des cordes sensibles que la nuit a précipitées sous la ligne de flottaison. Pied à terre, avant d'imaginer toute migration, empoignez la lumière. Il ne s'est jamais présenté au poste frontière. Il s'est insinué sur des terres étrangères qui ne demandent jamais
Comment imaginer la passion écarlate d'un monde indicible, sans la connivence du marchand de couleurs? Thank you.
cheminer jusqu'au prochain village, séjourner quelque temps dans ces aubes rieuses, ces midis généreux, prévoir aussi la différence. Appliqués à troubler la fête, les mots ténébreux ont investi la place. Ils ont haché toutes couleurs. Ma palette s'emporte, s'éloigne. On voudrait partager sans parole quelques cailloux, quelques talus.
Désespère ton impatience, retarde quelque temps ta naissance.
se rapproche d'un murmure joyeux. Des voix parlent d'un autre monde, d'une autre terre qu'il n'a pas encore entrevue. À la croisée des êtres, la pérégrination se fige. Les regards s'apostrophent à la croisée des horizons. Qui s'aidera au pas de l'autre? Évaluer le périmètre du patchwork des rêves, déceler leurs accolades et leurs brouilles.